Późna jesień rosi zimną strugą deszczu. Spójrz, przyjacielu, nawet w błocie coś rozkwita. Już nie pamiętam, choć to piękne, więc nie pytaj. Lecz wypij ze mną, zmrok zapada, wypij jeszcze. Widzisz, poetom świat nie ufa tak jak dawniej, bo odchodzili w swoje strony jak poeci. Krzyczące wersy w swych szufladach kryją na dnie, jakby sadzili kwiat kwitnący w kupę śmieci. Łatwo w szklanicy pozatapiać swoje troski. Niebo się zdaje dzisiaj smucić razem z nami. Powiem ci jednak, bośmy druhu kolegami. Jasne i proste są czasami takie wnioski. Choć nienadzieją oddychają dziś poeci. Ich wiersze ciche, lecz niewielką szansę mają, że ktoś się ujrzy tak radosne niczym dzieci, jak prosto z szuflad swoje wersy wychylają. I my wychylmy, ale do dna po pół pasa, za wiersze, które zamykane śpią w szufladach, by w lepszych czasach byśmy mogli opowiadać, że te szuflady otwierane były czasem. I nie myśl, że tych czasów już nie dożyjemy, że nikt już po nas naszych pieśni nie zanuci. Dziś na poetów zapotrzebowania nie ma, lecz może jutro przyjdzie pora do nich wrócić. Czy ciągle trzeba patrzeć w przyszłość tak lękliwie? Zawsze to może, zawsze chyba i niepewność. Nie rodzi siły, lecz obawę, myśli senność, jak gdyby życie miało nie być sprawiedliwe. Masz rację, druhu, nie czas na to, trzeba śpiewać. Szklanicę wnieśmy, zakrzyknijmy równo, razem. Gdy szumi w głowie, świat najlepiej można zmieniać, bo wtedy serce mówi gładko, nie rozkazem. Byleby sił nam na to wszystko wystarczyło, sztuką naprawiać świat udało się niewielu. Zbyt łatwo zbłądzić i zapomnieć o swym celu, gdy się wybrało drogę krętą i zabiło. Więc nie czekajmy, choć to trudne, róbmy swoje. Niech będzie chociaż za pół wieku co wspominać. Pióro, atrament niech kształtują losu pole, o której mówić już zwykliśmy, kolejna. Tak, dobrze mówisz, nikt nie zrobi za nas tego. Już powielokroć się poddawał człowiek za młodu. Lecz my nie tacy, nie potrzeba nam zawodu, ani tytułu, aby stworzyć coś pięknego. W człowieku zawsze tkwi ukryta mała iskra, która rozgorzeć może ogniem bez pamięci. Jako ta gwiazda, co na niebie nocą błyska, płonie przez chwilę, by marzenie czyjeś spełnić. Zatem wychylmy, ale do dna po pół pasa, za wiersze, które zamykane śpią w szufladach, by w lepszych czasach byśmy mogli opowiadać, że te szuflady otwierane były czasem. Że te szuflady otwierane były czasem.